Oke, ini sekarang aku sudah beritahu cara buat slime-nya. Ini jadi dari hasil slime-nya. Jadi oke ya guys, tinggal ikutin cara buat slime-nya. Oke, bye. Oke, tinggal ketik. Oke, upload. Oke, sekarang aku ada jual slime. Jadi namanya ini black slime. Ada yang namanya Oreo black shake. Cuman dia kayak warnanya kayak gini tuh warnanya. Terus cuma aku jual ada yang dari 5.000 sampai 10.000. Jadi kalau kalian mau beli, ya udah ya, silakan beli. Dah. Okay guys, I will tell you about I am dagangan. Yeah, I am sale about slime. This name slime is Oreo black shake and black kiss black shake. Okay, if you want to buy it, you can buy from 5,000 rupiah until 10,000 rupiah. Okay, bye. Garin, kok kamu mainnya pakai lem sih? Nggak apa-apa dong. Kamu takut ya? Enggak. Kok kamu pakai pena sih? Aku lagi main pena-penaan. Aku takut soalnya gampang lengket gitu di kulit, jadi nanti kulitnya nanti nempel, nggak suka. Oh gitu. Jadi kamu pakai pena ya? Ya udahlah, aku mau buat slime dulu ya. Bye. Bye. Hai Sherin. Tolong diam ya. Aku lagi buat slime. Tolong jangan kenceng banget soalnya nanti mama udah kayak tapi oke deh, aku mau sini dulu ya di rumah. Bye. Bye. Mau minjem dong. Ini kan punya aku. Ini punya Kamu ini aku dulu. Aku mau. Aku dulu. Kamu Ya udah deh, aku mau bikin dulu sendiri. Ya udah. Bye. Bye. Kok lengket banget? Lengket banget sih. Jijik deh, aduh. Lengket nih. Udah deh.